teˇ geh ga daꞈ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o, shawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ pa taˍ uiˍ piˇ hk'e le awˬ pa ve awˬ nyi ngaˬ hui pawehˇ te piˇ tuˬ naˉ. Ngaˬ k'o awˬ pa teˇ g'aˇ le le hkawꞈ chi awˬ hk'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ a beˬ pa htaˇ yawˇ awˬ meh g'awˆ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh g'awˆ chehˇ hk'a k'o, shawˉ teˇ shiˉ awˬ pa hkawꞈ chi hk'awꞈ hk'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le a ciˉ laˬ laˇ sheˍ le. Taˇ mehˉ k'ai mehˍ laˇ, awˬ meh g'awˆ leh shawˉ teˇ shiˉ maˇ laˬ la. Nawˬ hui awˬ pon kaꞈ laꞈ shawnˍ gu hehˉ laˇ ve cawˬ le. Chi pa taw leh, shawˉ teˇ shiˉ awˬ pa ve awˬ nyi dawˇ nawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui pawehˇ te piˇ tuˬ yoˬ le. Hk'a k'o taˇ vaˇ teˇ poˬ law k'o, yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh caˇ ve dawˬ ve nawˬ hui awˬ pon gu hehˉ laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon chi pa taw leh, ga la piˇ sheˍ le awˬ pa teˇ g'aˇ le le. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ hk'awꞈ zuhꞈ moˍ lonˉ hpawnˬ daꞈ ve hk'aw, a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ nyiˇ law a ciˉ htu maˍ laˇ gaˇ le. Laˬ tuˬ ve neˉ hk'awꞈ March ha pa 26 nyi te leh 29 nyi awˬ kaˬ lo 2026 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te tuˬ naˉ, hkeꞈ ngaˇ cawˇ ve chi hk'awꞈ ngaˬ hui ve teˇ hkeꞈ cawˇ ve awˬ ti law k'o Kawˆ paˍ bon le. Kawˆ paˍ bon chaw hawˉ viˇ hk'aw, viˇ jaˇ awˬ naw shu muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ ti ngaˬ leh oˇ kaꞈ te tuˬ naˉ, hk'aˆ hk'aw maˇ taˆ ve chi hk'awꞈ awˬ lawn k'o awˬ ti maˇ lawꞈ pa taw leh, Kawˆ paˍ bon ve awˬ ti hk'aw naˉ, awˬ moˍ yaˇ awˬ ti hk'aw nawˬ ngaˬ hui ngaˬ yehˇ leh Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ oˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh, awˬ yanˇ gaˬ la k'o teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ tuˬ naˉ, chi teˇ hkui a ciˉ mawˬ sheˍ. Chi ve Htaiˇ liˇ hpawnˬ daꞈ kuiˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ lawn teˇ maˬ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hpu taˇ shiˉ taˇ awˬ lawn caˉ daꞈ leh, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ law k'o Htaiˇ liˇ awˬ liˇ hk'a gu taˍ ve hk'e le, ciˇ cawˬ teˇ maˬ le le taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve aꞈ, hk'a dehꞈ taˇ laˇ tuˬ ve aꞈ, yawˇ hui jehˬ chiˇ leh awˬ hk'aˇ gu taˍ cawˬ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ kaꞈ cawˬ hk'e pa taw leh, ngaˬ hui ciˇ cawˬ kaꞈ a ciˉ taˇ i sheˍ law k'o maˬ, caˇ laˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ 60% hpaˆ ceh tiˉ g'a sheˍ law, shu 80% g'a gaˬ k'oˆ a ve. Hk'e k'o ngaˬ hui a ciˉ maˇ gaˬ sheˍ naˉ awˬ lawn k'o laiˉ g'aˇ k'o Christmas ha pa shawˉ teˇ ha pa tiˉ taˇ laˇ pa taw leh, shu baˆ jehˇ ve awˬ hk'awꞈ kaꞈ pa awˬ naˉ, 11 ha pa ve aꞈ te leh neˉ hk'awꞈ 10 ha pa leh ve le baˆ jehˇ ve awˬ hk'awꞈ kaꞈ chi pa taw leh, chi hk'awꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ maˇ gu heh taˇ sheˍ naˉ, chi pa taw shawˉ teˇ pa awˬ yanˇ cawˬ sheˍ le, a ciˉ taˇ laˇ sheˍ k'oˆ leh, ciˇ cawˬ taˇ htu laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ liˇ hpawˇ kaꞈ taˇ piˇ ve shu dawˇ ve percent a ciˉ maˇ gaˬ sheˍ. Chi pa taw leh chi teˇ maˬ lawˬ laˇ ve, hk'e te leh awˬ nu ve hpu taˇ caˉ daꞈ law k'o, bon pawehˇ lonˉ te tuˬ ve aꞈ, chi ve kaꞈ ngaˬ hui 1,60,000 g'a piˇ cawˇ la ngaˬ hui ciˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui 100,000 ceh tiˉ piˇ g'a sheˍ. Hk'e k'o, maˇ g'a taˇ sheˍ ve chaw shu hkeꞈ ngaˇ jehˬ chiˆ leh gu hehˉ ve hk'e le, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ law k'o teˇ g'aˇ teˇ hpaˇ baꞈ, chi ve a ciˉ gu hehˉ leh chi awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, teˇ ha pa ciˉ ciˉ taˇ laˇ tuˬ ve lawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o March ha pa g'uˇ suhˍ peuˬ tcuh gaˇ ve naˉ, awˬ tehˬ tehˬ k'o, chi teˇ ha pa nawˬ peuˬ cawˇ ve yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw kaꞈ haˍ kuiˬ cawˬ pa taw leh, awˬ yanˇ ciˉ jiˆ leh awˬ meuˇ meuˇ March ha pa bon pawehˇ maˇ te shiˍ g'uˇ suhˍ peuˬ tcuh gaˇ ve naˉ, hk'e k'o chi teˇ g'aˇ le le lawˬ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi bon lawˬ daꞈ tcuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ teˇ k'o ngaˬ hui shawˉ teˇ ha pa 13 nyi, December ha pa shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˇ ve, ngaˬ hui ciˇ cawˬ taˍ kawꞈ ve G'uiˬsha bon aꞈ pa taw 35 hk'awꞈ biˇ ve naˉ, chi pa taw 35 hk'awꞈ ve bon chiˇ mvuh ve kaꞈ leh, ngaˬ hui ciˇ cawˬ saˍ laꞈ 25 hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh, teˇ pawˆ tiˉ pawehˇ te naˉ, hk'e k'o, caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ shehˆ pawehˇ ve aꞈ, teˇ geh tiˉ teˇ nyi tiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui te tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui กรรมการ hk'aw teˇ k'o kanˉ awˬ vuiˬ pehˬ daꞈ ve hk'a peuˬ te taˍ peuˬ le. Hk'e k'o chi awˬ pon bon lawˬ laˇ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ bon lawˬ daꞈ tuˬ ve chaw naˬ chaw gawˬ leh chi teˇ hkui ไข้หวัดใหญ่ hpehꞈ jaˇ ve le. Awˬ moˍ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ ไข้หวัดใหญ่ hpehꞈ jaˇ ve pa taw, chi awˬ pon kaꞈ ciˉ dawˇ nawˇ ve k'o bon lawˬ daꞈ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Bon jaˇ. hk'e bon lawˬ ve htaꞈ htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˍ huˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ nyiˇ pawˆ g'aw tuˬ yoˬ le. G'aw peuˬ k'o, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, k'aˉ mui liꞈ naˍ baꞈ 124, k'aˉ mui liꞈ naˍ baꞈ 124, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw chehˇ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'a htiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Bon kuˬ hkawˇ g'aw shaˍ. Yoˇhanˬ liꞈ 17 ka naˆ ehˉ 18, Yoˇhanˬ liꞈ 17 ka naˆ ehˉ 18. Nawˬ ngaˬ htaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ htawˇ yawˇ hui htaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo peu k'ai ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ htawˇ yawˇ hui htaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo peu k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Hk'a peu-eˬ pon bon lawˬ ve saˍ laꞈ ma na faˆ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ-a veuˬ. Co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˇ chi htaˇ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa leh haꞈ k'aˉ leh gaˬ la puiˉ jaˇ ve, mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a geh cawˬ chehˇ ve yoˬ. Aˬ suhˉ htaˇ teˇ shiˉ htaꞈ taˍ leh, ngaˇ nyi hkawꞈ nyi hkawꞈ haˉ awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le teˇ g'aˇ le geh lo kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, Awˬ pa-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ kaˬ lo k'awꞈ gaˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˉ lawˉ peuˆ nawˬ geh chi hk'e bon lawˬ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˬ. Haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ kaˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw tcuh yehˇ naˍ ve chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve aˉ hk'aw chehˇ ve leh g'a zuhꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bawˬ ve hawˇ ve htaꞈ pa taw a shu yawˇ ve zuhꞈ hpui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo maˇ jiˆ loꞈ la ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˬ. Bawˬ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te piˇ sheˍ. G'uˇ suhˍ hpawˇ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, bawˬ ve hawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ gaˆ baˬ tsuhˇ baˬ piˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo maˇ jiˆ loꞈ la k'o chehˇ maˇ g'a ve nyi ma yawˇ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ piˇ leh, nawˬ geh lo hk'a dehꞈ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ jiˆ k'awꞈ la leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo laˬ gaˇ ve nyi ma yawˇ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le geh lo kaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ nawˬ haˆ haˆ k'awꞈ na-e piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ca te maˇ g'a. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui g'a dawˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ shiˍ le geh lo kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ leh yawˇ hui g'a dawˬ htaˇ, naˬ chehˇ ve a naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ haˆ haˆ na-e piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ piˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ bon lawˬ gaˇ jaˇ leh maˇ lawˬ hpehꞈ ve kaꞈ, miˬguiˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ mawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ leh gaˬ piˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw suh chaw naˬ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve mehˆ g'uiˬ tawˆ ve hk'a biˇ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ nyi leh k'awꞈ mawˬ htaˇ, haꞈ k'aˉ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ hkanˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ piˇ-oˆ. Suh ve chaw yoˬ law k'o te maˇ g'a-oˬ. Hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ law k'o, Awˬ pa-oˬ, yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai maˇ hpehꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve tehꞈ na heuˆ na g'a piˇ leh, yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ g'a piˇ sheˍ tehꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh chiˇ awˬ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceuˇ caˬ saˍ laꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ taˍ law. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ceuˇ caˬ teˇ maˬ geh lo ceuˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ aˉ yaˇ yuˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ kaꞈ nuˇ kaꞈ g'a lo g'a k'ai ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, hk'aˬ ve teˇ te hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo g'a k'ai htawˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ leh, g'a k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo kaꞈ tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ luˬ tuˬ shiˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpfuhˇ maˇ hkanˍ leh ha lehˬ ha k'a k'ai taˍ ve hk'e le, ha lehˬ ha k'a a shu yawˇ ve awˬ aˉ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ k'ai k'ai, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi yawˇ g'a maˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ leh, yawˇ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a piˇ sheˍ. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ saˍ laꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ ve, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te laˬ ve 25 hk'awꞈ piˇ peuˬ lawˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ 25 hk'awꞈ piˇ peuˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve htaꞈ pa taw, g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ piˇ leh, Yawˇ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ kanˉ te ve htaꞈ pa taw teˇ ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ uiˍ la mvuh la daꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ceuˇ caˬ saˍ laꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ te laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh gaˬ laˇ sheˍ. Ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ 35 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ kaꞈ te tuˬ ve yoˬ. Shawˉ te ha pa shiˉ peuˬ k'o ngaˬ hui 35 hk'awꞈ ngaˬ hui taˍ laˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui 35 hk'awꞈ ngaˬ hui ceuˇ caˬ taˍ laˬ ve, peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ taˍ taˉ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a haꞈ yuˬ leh, maˇ g'a hkanˍ caˇ ve chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ pon kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui g'a haꞈ yuˬ leh g'a te ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ piˇ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, teˇ geh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ teˇ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ 35 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve hk'e le, bon chiˇ mvuh pawehˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ pawˆ bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh tawˆ la ve htaꞈ shu nyi mawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ceuˇ caˬ awˬ ka ma ka teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ piˇ leh, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la daꞈ la tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ na hui na g'a htaꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ nyi la teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi yawˇ maˍ laˇ tuˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a kaˇ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ yuˬ baˬ gaˇ baˬ tsuhˇ laˬ leh, g'a kaˇ g'a na ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ pa taw, na yuˬ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo te tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yawˇ hui ve yehˬ k'a htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ piˇ leh, caˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, saˍ laꞈ nyi la geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ hk'a lo k'ai taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ lawˬ maˇ biˇ hkawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Nawˬ geh lo cawˬ biˇ sheˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Hpu tanˇ suh ve yaˇ nehˬ awˬ moˍ, suh chehˇ htaˇ caˇ laˇ e maˇ awˬ moˍ yaˇ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Teˇ geh taˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ hkaꞈ haꞈ shaˉ leh ga laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi ve teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo shaw teh taˍ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui taˇ tuˬ htaꞈ ceh tiˉ taˇ leh nyi hk'aˇ maˇ g'a shiˍ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to, nyi ma, co ha, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi taˇ taˍ peuˬ ve taˇ tuˬ geh teˇ geh chiˇ aꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve g'uˇ shehˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, g'a taˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, nawˬ geh lo cawˬ ve 30 pun 60 pun 100 pun hk'a gaˬ nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi taˇ tuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. K'a mui liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve, 263, 263, co ha laˇ chiˇ g'uiˬ hkanˍ k'oˆ ve ca mawˬ peuˬ k'o teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh sheˍ. Liꞈ hpu g'aw shaˍ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 49 ka naˆ ehˉ 2. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 49 ka naˆ ehˉ 2. Yawˇ lehˬ, ngaˬ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ htaw hk'a shuˍ tcuhˆ jaˇ piˇ lawˬ leh, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, ngaˬ htaꞈ ciˆ jaˇ ve hk'aˆ ceh hk'a shuˍ te laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, ngaˬ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ htaw hk'a shuˍ ciˆ jaˇ piˇ lawˬ leh, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, ngaˬ htaꞈ ciˆ jaˇ ve hk'aˆ ceh hk'a shuˍ te laˇ taˍ ve yoˬ. Bon maˍ ve saˍ laꞈ neˇ la. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Teˇ ha pa teˇ pawˆ G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh, awˬ moˍ yaˇ leh bon lawˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ la ve le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Yaꞈ nyi chi teˇ hkui chaw kaˆ ve awˬ tcuhˇ yaˇ ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ maˇ loˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le jawˬ chehˇ ve le. Kaˆ la ve gawˬ la ve hk'e te ngaˬ hui bvuhꞈ ve te ve aˉ poꞈ veuꞈ kaˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, mvuhˇ kaˆ yaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ nawˬ laˇ gaˇ ve chaw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ te hpanˍ shehˍ hpaˇ chaw G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˇ nyi teˇ nyi htaˇ yawˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpanˍ taˍ ve, hk'aˬ hk'e hpanˍ le k'o, yawˇ mvuhˇ nyi htaꞈ hpanˍ leh, miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ leh, miˬguiˬ chaw mvuhˇ nyi htaꞈ caw tuˬ k'oˆ ma, awˬ nyi hk'aˬ nyiˇ nyi yehˇ ve le, 365 nyi yehˇ ve teˇ hk'awꞈ. Hk'e te mvuhˇ nyi, miˬguiˬ chaw mvuhˇ nyi htaꞈ caw ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ tawˆ la ve k'oˆ ma. Chi ve chaw ngaˬ hui yaˇ chaw chi hk'e le ve shiˍ a ve, awˬ lawn k'o yawˇ cawˇ yeˬ g'a henˇ chehˇ ve le. Chaw วิทยาศาสตร์ k'oˆ naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ chaw ngaˬ hui G'uiˬsha teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maw maˍ laˇ-oˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi G'uiˬsha hpanˍ ve, ngaˬ hui yaˇ g'a hto maˍ piˇ ve mehˬ, na g'a tuˬ ve. Oˇ hk'e maˇ k'o yaˇ chaw cuˇ yiˍ hpawˇ ceh tiˉ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh k'ai ve, hpanˍ shehˍ hpaˇ yawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ uiˍ jaˇ chaw, G'uiˬsha awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teh taˍ laˇ ve chaw, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ, maˇ leuˇ k'ai tuˬ loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ tuˬ awˬ pon, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yaꞈ uiˍ taˆ la tuˬ awˬ pon, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ pa ve teˇ yanˇ htaˇ chaw, uiˍ taˆ la ve teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ leuˇ k'ai tcuh gaˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o, awˬ shiˍ awˬ nu g'a g'euꞈ jawꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, k'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha chaw awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ k'oˆ ma. Ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ chaw g'a uiˍ taˆ la ve, awˬ piˍ hk'aˇ ceh tiˉ chehˇ ve hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Awˬ shiˍ awˬ nu g'a nawꞈ ve oˇ hk'e ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ dawˇ nyi shiˍ htaˇ, teˇ geh bon lawˬ htaꞈ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇ nyi, ha pa, mvuhˇ haw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, peˬ pa tuˬ uiˍ taˆ la tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa tcuh gaˇ, uiˍ la tcuh gaˇ htaꞈ pa taw, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Na paˍ leh ngaˬ awˬ to htawˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˍ paˍ htawˇ kaꞈ, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui te ve nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Bon taˍ ve tawˇ g'a cawˇ naˍ ngaˬ tawˇ naˉ ve liꞈ le. 127, ka naˉ uiˍ 4, yaˇ chaw G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ hk'aˆ ce hk'e le hpehꞈ naˉ, hk'aˆ ce. Maꞈ bawˆ paˍ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve hk'aˆ ce. Hk'aˆ ce chi teˇ maˬ k'oˆ kaꞈ, yaˇ chaw chaw mawˇ awˬ pa awˬ e ve dawˇ law kuiˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ laiˉ g'aˇ shiˍ chehˇ le. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ, ngaˬ hui ve hk'aˆ ce naˉ, chi ve saˍ laꞈ caˬ bon leh hpawˇ laˬ ve yaˇ miˇ leh, น้องเบน k'oˆ le. Yaꞈ htaˇ liꞈ hkawˇ, Sunday school liꞈ hkawˇ sheh k'ai ve ce, yawˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a hpawˇ ceh eˍ daꞈ ve, ce ha awˬ ponˬ taˉ ve teˇ ha pa, daꞈ maꞈ teˇ g'a ve mehˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh naˉ, chi ve ngaˬ hui ve hk'aˆ ce le. Chi htaꞈ pa taw awˬ pa awˬ e, awˬ viˉ awˬ nyi, hk'e leh ngaˬ hui chaw mawˇ yaˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ a yeˇ uiˍ le. Chi htaꞈ pa taw hk'aˆ ce chi teˇ g'uiˬ chaw daꞈ ve hk'aˆ ce hpehꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ Liꞈ hpu ngaˬ hui g'aw k'ai ve kaꞈ, hk'aˆ ce htaꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ma, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 49 ka naˉ ehˉ nyi le. K'o yaꞈ nyi chaw hk'aˆ ce chi teˇ maˬ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Chiˇ mvuh ve liꞈ 127 ka naˉ 4 k'o, hk'aˆ ce k'oˆ chaw yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn chaw hk'aˆ ce chi teˇ maˬ chaw a shu aꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ a, a yehˉ uiˍ a. Liꞈ hpu chi teˇ maˬ ngaˬ hui ca g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˆ ce chi teˇ maˬ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw G'uiˬsha Awˬ pa G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˬ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha peu laˇ ve, shawˉ teˇ awˬ pa Christmas awˬ ha pa, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ ha pa ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ nyi. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve chaw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha chaw kanˉ hkanˇ cawˬ taˍ peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la tuˬ, hk'aˆ ce chi teˇ maˬ chaw, Liꞈ hpu chi teˇ tawn chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ paw la tuˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ceh teˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui shiˍ hk'e le yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ, hk'aˆ ce ce. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ yuˬ ve, Nawˬ chehˇ kuiˬ lo tawˆ la leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ chaw uiˍ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Leh nawˬ htaꞈ pa taw chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ le le awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Awˬ bon chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, awˬ bon ve chi teˇ maˬ chi htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ paw la leh ngaˬ hui laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh, yawˇ htaꞈ hk'a yuˬ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve awˬ bon chi teˇ maˬ k'oˆ ma a yeˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lawn lonˉ ma G'uiˬsha te ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ na g'a leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ bon ceh tiˉ te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hk'aˆ ce chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ le le geh bawˆ k'ai tuˬ teh taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui maˇ na g'a htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui awˬ bon awˬ shinˉ yawˇ hui awˬ pon ceh tiˉ yuˬ tiˍ g'awˆ tiˍ taˍ ve, dawˇ nawˇ chehˇ-aw naˍ, Easter ha pa ngaˬ bon maˍ k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon yehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ hk'aw loꞈ-e leh, hpu pa paˍ to nuˇ to shaˆ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ g'aꞈ jawˬ g'aꞈ hpeh ve, g'aꞈ k'oˍ ve, bon yehˬ htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te ve, awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ le le awˬ pon yawˇ hui maˇ dawˇ nyi leh, chi htaꞈ pa taw, chi a caˉ daꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ kaꞈ hk'aˆ ce teˇ maˬ leh shehˆ maˬ teˇ maˬ chaw a shu le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, cuˇ caˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw, ngaˬ hui kaꞈ hk'aˆ ce k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ leh ngaˬ na g'a tuˬ loˍ. Awˬ lawn lonˉ ma teh gaˇ ve chaw, yaꞈ shawˉ naꞈ hk'a geh henˇ shiˍ k'a jaw, daꞈ ve hk'aˆ ce le. Daꞈ ve hk'aˆ ce. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh daꞈ ve hk'aˆ ce hpehꞈ g'a tuˬ le. Hk'aˆ ce k'oˆ laˇ k'o chi, ngaˬ kaꞈ shaˍ bawˆ paˍ leh mehˆ k'oˆ ma hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw shaˍ bawˆ, shaˍ g'aꞈ chaw k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ le le, ngaˬ kehˉ a k'awꞈ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a geh henˇ shiˍ le, hk'aˆ ce k'oˆ chi ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ shehˆ pun hk'e te pehˬ g'a ve k'oˆ ma. Naˍ baꞈ teˇ teˇ pun k'o mehˍ tu le, hk'aˆ mehˍ k'oˆ naˉ ngaˬ k'oˆ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ shehˍ naˉ maˇ heˆ kaꞈ awˬ taˍ naˉ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o uˉ kuˬ. Shehˆ pun hk'e te pehˬ a ve le. Hk'e te ngaˬ hui hk'a geh henˇ shiˍ le, awˬ lawn teˇ maˬ chaw mehˍ tu le. Mehˍ tu chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Daꞈ ve hk'aˆ ce chaw mehˍ tu g'a daꞈ ve k'oˆ ma. Mehˍ tu ve daꞈ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Awˬ ha hpu sheh yuˬ g'awˬ yuˬ maˇ kaꞈ, awˬ ha hpu sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo vaiˇ ve k'oˆ ma. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ a, ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui cuˇ caˍ Liꞈ hpu henˇ kaˇ henˇ kaꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui henˇ k'ai ve le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui daꞈ ve hk'aˆ ce chaw awˬ ha hpu sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a vaiˇ ve k'oˆ ma. Ngaˬ hui shiˍ hk'e le yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ taiˆ shiˍ htaˇ, yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ htu piˇ k'oˆ piˇ ve, yawˇ taiˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, ga paˍ teˇ g'aˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu peu laˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chaw laˬ laˇ k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma te laˇ tuˬ le, aˬ htoꞈ ma ga laˇ tuˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1 leh 5, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ shiˉ awˬ hk'aw lo, Peˍteˍkoˆteˍ ve awˬ nyi k'oˆ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awꞈ laꞈ g'awˇ geh yaꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hk'a yonˍ ve chaw le, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ taˍ peuˬ ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le chaw yonˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ-oˬ taˍ peuˬ ve, ngaˬ hui Awˬ ha hpu k'awꞈ g'a tuˬ taˇ k'awꞈ cuˇ caˇ taˇ k'awꞈ te. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve maˇ k'oˆ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu mehˆ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca taˇ te. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ taˍ peuˬ. Awˬ ha hpu awˬ moˍ, Pentecost awˬ moˍ, Charismatic awˬ moˍ, chi teˇ moˍ chaw daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chaw g'a tuˬ chaw nawˬ teˇ pawˆ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ tuˬ k'oˆ a ve leh chi teˇ moˍ leh, chi ve chaw a ma te nawˬ hui a mawˬ laˇ maˍ laˇ chehˇ ve chi ve awˬ tcuhˇ tcuhˇ leh, yaˇ miˇ awˬ moˍ bon chiˇ mvuh pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi haiˬ ve hk'awꞈ 21 nyi 23 miˬ nyi, Awˬ ha hpu awˬ moˍ chi teˇ g'uiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te ve yawˇ kaꞈ maˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ moˍ chaw yawˇ nyiˉ ponˬ laˬ taˉ teˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ, nyiˉ 24 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ la leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ca caˉ daꞈ la ve, Htaiˇ saˍ hpa maˇ k'oˆ, saˍ kiꞈ maˇ k'oˆ, sawˉ hk'aw paw awˬ moˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ, Htaiˇ saˍ hpa saˍ kiꞈ, Baptist, nawˬ hui te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ, Liꞈ hpu aꞈ a ciˉ maˇ hawˍ leh, maˇ haꞈ yuˬ leh maˇ te tcuh ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'ai chehˇ mawˬ le. Maˇ shuˍ, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ kaꞈ chi teˇ shiˉ maˇ chehˇ maˇ law. Ceˇ haiˇ hpawˇ taˆ chaw, chi ve teˇ kanˉ awˬ hk'aw lo ca k'ai ve naˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui ve chehˇ a ve oˉ k'oˍ teˇ g'uiˬ chaw maˇ haꞈ yuˬ mehˍ. Laꞈ k'awꞈ maˇ caˉ daꞈ mehˍ chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo. A shu maˇ yonˍ k'o chi ve hk'aw saˍ kehˍ la ca nyi hpehꞈ le chi ve. Shu hk'a dehꞈ yawˬ nyi a tawˆ la ve, ngaˬ hui cuˇ caˬ awˬ kaꞈ hpaˆ teˇ chi hiˉ awˬ hawˉ chehˇ leh, saˍ hpa awˬ hawˉ k'aw chehˇ ce, ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ a yeˇ uiˍ a. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chaw, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ taˍ peuˬ ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ leh, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve le. Dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ le, Tawˇ naˉ ve le 20, 27, G'uiˬsha dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui hk'aw keu teh taˍ laˇ peuˬ. Awˬ ha hpu oˇ ve teˇ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, pa haˉ teˇ maˬ chaw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te fuiˍ pehˍ g'a le. Chi lehˬ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn k'o G'uiˬsha Awˬ ha hpu tawˇ yaw chaw mawꞈ k'aw leh awˬ hk'awˇ tawˆ leh hk'e te yaw ve maˇ heˆ awˬ lawn chi beuꞈ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ tuˬ le. Chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo vaiˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai g'a tuˬ chaw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ hk'awˇ shiˍ tuˬ awˬ pon chaw, ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ g'a muiˉ daꞈ ve k'oˆ ma. Awˬ chawˇ muiˉ daꞈ ve awˬ chawˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Muiˉ daꞈ ve awˬ chawˇ chaw, awˬ chawˇ ve awˬ lawn chaw yawˇ ve awˬ to kehˉ kaꞈ k'awꞈ shiˍ maˇ shiˍ k'oˆ ma. Lehˬ, yawˇ awˬ chawˇ aˬ ma dawˇ cawˇ ve le, hk'aˬ teˇ nyi paw ve le. Yaꞈ nyi yawˇ awˬ chawˇ chaw tawˇ yaw laˇ, chi hk'e te yaw laˇ k'o teˇ yaꞈ yaꞈ k'ai ve shiˍ peuˬ k'oˆ ma, muiˉ daꞈ ve chaw k'o. Chi htaꞈ chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ tuˬ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu htaꞈ g'a muiˉ daꞈ ve. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ hk'aw k'oˆ le, Liꞈ hpu htaꞈ Awˬ ha hpu ve aˉ htaw htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ. Leh Awˬ ha hpu ve aˉ htaw chi aˬ htoꞈ ma le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve le. Liꞈ hpu yoˬ leh Awˬ ha hpu ve aˉ htaw. Awˬ ha hpu chaw g'awˬ yuˬ sheh yuˬ teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e ngaˬ hui Liꞈ hpu maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui shu hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'oˆ ma. Shu te ve cawˇ maˇ cawˇ, hawˍ maˇ hawˍ ceh maˇ shiˍ-oˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi aˉ yaˇ kaꞈ uiˍ ve le. Nyi a k'o awˬ hoˉ kaꞈ te laˬ mvuh jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, te ve chaw Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ maˇ hawˍ chaw ngaˬ hui fuiˍ pehˍ maˇ g'a naˉ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ maˇ meuˉ daꞈ leh Liꞈ hpu htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ htaꞈ pa taw, chi htaꞈ pa taw Awˬ ha hpu sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve ngaˬ hui vaiˇ awˬ hk'aw lo g'aꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu g'a shiˍ ve, Liꞈ hpu g'a meuˉ daꞈ, Liꞈ hpu g'a tawˇ g'aw chehˇ ve le. Oˉ k'oˍ hk'aw g'a tawˇ keu ve leh, tcuhˉ kuiˬ g'a g'a yuˬ tawˆ hawˍ naˉ le. Awˬ lawn k'o chi ceˇ haˉ awˬ hk'aw lo yawˇ te chehˇ chaw tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ maˇ hawˍ htaꞈ pa taw leh te tawˆ la ve kaꞈ maˇ hawˍ ve, chi a yehˉ uiˍ jaˇ leh, leh teˇ maˬ ngaˬ hui Awˬ ha hpu g'awˬ yuˬ sheh yuˬ ve chaw cawˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ tuˬ k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ g'a nawꞈ maˇ k'oˆ ma. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ mehˍ, nawˬ ve awˬ shiˍ mehˍ mehˍ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5, 22, 23 cawˬ, ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ leh Awˬ ha hpu awˬ shiˍ chi teˇ shiˍ chi teˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ chehˇ k'o kawˇ chehˇ. Hk'e yaꞈ nyi cawˬ nawˬ shu nawˬ ca htawˇ laˇ ve shu a nawˬ ca caˉ daꞈ laˇ ve cawˬ, kawˇ shiˍ kawˇ chehˇ chi nawˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la-o laˇ hk'a peu-eˬ. Awˬ ha hpu sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ k'o hk'a peu-eˬ chaw g'a tawˆ la k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o Awˬ ha hpu awˬ shiˍ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ shiˍ maˇ heˆ. Ngaˬ chi teˇ shiˍ maˇ nawˬ chi, oˇ teˇ shiˍ maˇ nawˬ chi k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ ha hpu sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ hk'aˇ suh k'ai laˇ k'o, tawˆ la ve. Chi lehˬ Awˬ ha hpu awˬ shiˍ chi teˇ maˬ awˬ heˆ teˇ maˬ ngaˬ hui Awˬ ha hpu hk'aˇ suh k'ai maˇ k'ai ve le. Ngaˬ hui a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve naˍ, chaw yaˇ a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve naˍ, leh a yehˉ uiˍ jaˇ leh Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu aˬ miˍ taˇ te pehˍ k'oˆ le. K'oˆ kaˇ k'o maˇ na yuˬ taˇ te, maˇ g'aꞈ te taˇ te, na baˬ chi teˇ taˇ te k'oˆ le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ 5, 19 k'oˆ le, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ te pehˍ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw daꞈ ve hk'aˆ ce awˬ lawn teˇ maˬ chi mehˬ to g'a daꞈ a mehˍ, mehˬ to daꞈ chi a htoꞈ ma le. Awˬ ha hpu g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve le, vaiˇ ve awˬ hk'aw lo g'aꞈ te ve naˉ. Chi teˇ maˬ hk'e Awˬ ha hpu g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu g'a shiˍ ve, Liꞈ hpu g'a na g'a ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ sheh le, leh awˬ tanˬ k'oˆ gaˇ hpehꞈ le. Chi beuꞈ a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo peˬ pa ve awˬ liˇ chi teˇ maˬ kaꞈ a yehˉ uiˍ a mehˍ le. A ma te a yehˉ uiˍ a k'oˆ lo nawˬ hk'aˆ ce nyi teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ ve teˇ maˬ leh shu aꞈ kehˉ zuhˬ ve, oˉ k'oˍ laˇ, mehˬ to laˇ, awˬ tanˬ laˇ. Awˬ sheh le, awˬ tanˬ le, shu aꞈ kehˉ zuhˬ ve, nawˬ maˬ mawˬ jaw leh hk'aˆ ce chi suhˉ nehˇ ve, bawˆ kaꞈ bawˆ maˇ laˬ, yehˇ yehˇ maˇ laˬ. Chi htaꞈ pa taw a yehˉ uiˍ ve chi Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo peˬ pa ve awˬ liˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui G'uiˬsha chaw maˇ peˬ maˇ pa ve, leh ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve hk'aˬ hk'e te hpanˍ le. Yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'e le te hpanˍ ve. K'oˆ kaˇ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui hpanˍ ve teˇ nyi ngaˬ hui kaꞈ maˇ peˬ maˇ pa ve k'oˆ ma chaw yaˇ ce. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na htaꞈ pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce loꞈ e leh, peˬ pa ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ, peˬ pa ve chi teˇ maˬ cawˬ, maˇ daꞈ hpawˇ ve peˬ pa ve k'oˆ ma. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ na g'a, G'uiˬsha hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ toˇ gaˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ maˇ chehˇ gaˇ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ uiˍ gaˇ ve, chi teˇ maˇ daꞈ hpawˇ peˬ pa ve k'oˆ ma. Chaw yaˇ hk'aˬ hk'e taw peˬ pa htawˇ kaꞈ, maˇ daꞈ maˇ na venˇbaˆ te jaˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha cawˬ maˇ peˬ maˇ pa ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e te leh chaw yaˇ cawˬ peˬ pa awˬ naˉ, venˇbaˆ hpehꞈ awˬ naˉ, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ cawˬ, G'uiˬsha cawˬ peˬ pa tuˬ, chaw yaˇ peˬ pa tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ kanˉ hk'a gu ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te caˉ te leh, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ tan hk'aˬ suh laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hk'a yonˍ ve chaw ngaˬ hui hk'a k'oˆ le, chaw awˬ suhˉ k'awꞈ paw la-oˬ k'oˆ le. Yoˇhanˬ 3:3 hk'aw k'oˆ a le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hk'a yonˍ ve chaw, chaw awˬ suhˉ k'awꞈ paw la peuˬ ve, chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ ve, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve chaw, nawˬ g'a peˬ g'a pa ve. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 5:17 hk'aw k'oˆ a le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw chehˇ ve chaw lehˬ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ la peuˬ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve peuˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa gaˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ gaˇ chehˇ meh leh, awˬ liˇ teˇ peˬ pa gaˇ ve meh. Chi htaꞈ pa taw, a yehˉ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui chi hkawꞈ 35 hk'awꞈ uiˍ la tuˬ teˇ geh juˇ k'ai a vuiˬ k'oˆ taˍ ve le. Nawˬ uiˍ la ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ maˇ peˬ maˇ pa k'o nawˬ uiˍ la tehꞈ k'oˆ hpehꞈ-aw laˇ? Ngaˬ yaˇ paˍ uiˍ la k'oˆ ma k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaˇ paˍ hk'aˬ htaˇ chi tiˉ hpehꞈ chehˇ k'o, uiˍ la ve shawˍ laˇ? K'oˆ kaˇ k'o, uiˍ la mvuh la chaw peˬ pa ve htaꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, ngaˬ hui uiˍ la tuˬ teˇ geh juˇ k'ai k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ naˉ, hk'aˬ hk'e te leh, shu nyi ve, ngaˬ hui htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ chi peˬ pa ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ shu nyi mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ uiˍ la k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ peˬ maˇ pa k'oˆ chaw, nawˬ awˬ to nawˬ uiˍ la k'oˆ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ shu maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ awˬ liˇ maˇ peˬ maˇ pa sheˍ, awˬ piˍ hk'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ shiˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh, ngaˬ hui ve awˬ liˇ teˇ peˬ pa tuˬ kaꞈ, a yehˉ uiˍ a ve le. Chi daꞈ ve hk'aˆ ce naˉ, awˬ meh to daꞈ peuˬ ceh tiˉ maˇ lawꞈ, awˬ shehˍ awˬ taˍ kaꞈ hteˇ g'a daꞈ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, maˇ daꞈ ve hpawˇ peˬ pa k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui awˬ ta laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ suh ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hk'a yonˍ ve chaw, chaw awˬ suhˉ awˬ liˇ awˬ suhˉ k'awꞈ peˬ pa tuˬ ngaˬ hui te g'a ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh, ngaˬ hui na yuˬ leh g'aꞈ te chehˇ-aw laˇ? Chi teˇ maˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to na nyi tuˬ loˍ ve le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ le. Daꞈ ve hk'aˆ ce chaw shehˆ maˬ teˇ maˬ, oˉ k'oˍ le. Oˉ k'oˍ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ leh kanˉ te puiˉ ve, ngaˬ shiˍ hk'e le yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chaw, yawˇ yaꞈ la ve teˇ nyi, Peˍteˍkoˆteˍ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, awˬ laꞈ g'awˇ Hkriꞈ yaˇ laꞈ shawnˍ teˇ g'uiˬ g'a ve le. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ, awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ chaw, nawˬ puiˉ nawˬ chuˬ nawˬ hpehꞈ leh nawˬ g'a ve maˇ heˆ mehˍ. Chi teˇ maˬ na g'a tuˬ loˍ mehˍ le. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ chaw, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh nawˬ g'a ve mehˍ. Hk'e te leh, awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ chaw, yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ma. A shu aꞈ aˬ htoꞈ ma laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ le, hk'aˬ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ ve le. Yawˇ dawˇ chiˆ g'a k'oˆ ma. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ aꞈ ca uˉ peunˍ leh, chaw yaˇ heuˆ gaˇ hk'e le, ngaˬ chi teˇ maˬ piˇ aꞈ, ngaˬ chi maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ leh, ca nyiˉ yuˬ te yuˬ maˇ hpehꞈ. Chi teˇ maˬ ngaˬ na g'a tuˬ loˍ le. Leh awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ chi teˇ maˬ chaw, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ chaw nawˬ g'a k'oˆ ma. Nawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ naˉ awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ cawˬ ve chi a, chi teˇ maˬ ngaˬ na g'a tuˬ loˍ le. Ngaˬ maˇ na g'a htaꞈ pa taw leh, teˇ hpaˍ k'o, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ na g'a leh, Liꞈ hpu yehˇ maˇ hawˍ leh, nawˬ awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ chi hk'e g'a te mehˍ. Chi teˇ moˍ geh g'a g'a laˬ mehˍ. Chi teˇ g'aˇ geh k'ai leh yawˇ bvuhˇ g'a lawˬ tcuh leh g'a, nawˬ awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ tuˬ g'a te mehˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˍ yonˍ ve teˇ nyi, awˬ ha hpu ngaˬ hk'aw chehˇ la peuˬ. Hk'e te awˬ ha hpu ve kanˉ chi aˬ htoꞈ ma le. Maˍ ve, g'awˬ yuˬ sheh yuˬ ve leh, awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e leh awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ chaw, nawˬ chuˬ, nawˬ puiˉ leh nawˬ hpehꞈ leh g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw chi, yawˇ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ ve maˇ cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ leh, ความรู้ความสามารถ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui G'uiˬsha yonˍ ve pa taw leh, awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ yawˇ geh maˇ cawˬ. Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ chaw, bon yaˇ, shiˉ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ ceh, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ chaw awˬ to uiˍ la tuˬ, cuˇ caˍ uiˍ la tuˬ, Hkriꞈ yaˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ ngaˬ hui g'a henˇ k'ai peuˬ le. Ngaˬ hk'aˬ naˉ laꞈ maˇ k'oˆ naˉ, maˇ heˆ leh tawˇ maˇ g'a ve naˍ, saˍ laꞈ lonˉ yaw laˇ maˍ k'ai ve le. Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ le. Awˬ moˍ awˬ pon uiˍ taˆ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ma piˇ laˇ taˍ ve le. Leuˉ leh Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon, chi ve yawˇ oˉ k'oˍ shiˍ le. K'oˆ kaˇ k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hk'aw chehˇ la peuˬ. Nawˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ shiˍ leh Awˬ ha hpu chi hk'e te hpeuꞈ maw maˍ laˇ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ peuˬ leh, nawˬ ve te liˇ te hk'aˇ kaꞈ peˬ pa-oˬ naˉ, oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ lawꞈ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ maˇ k'oˆ, yuˬ leh kanˉ g'a te ve k'oˆ ma. Chi ve le, kanˉ g'a te ve, bvuhꞈ kanˉ shiˉ kanˉ g'a te ve, laꞈ shawnˍ k'oˆ chi nawˬ hk'aˇ nawˬ awˬ pon, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon te yehˇ ve awˬ pon piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ pon uiˍ la taˆ la tuˬ awˬ pon peꞈ laˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi ve le laꞈ shawnˍ le, oˉ k'oˍ ce a yeˇ uiˍ le. Hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ ve hk'aw lo dawˇ nyi tcuh gaˇ. Chi awˬ mehˍ to chi awˬ k'awehꞈ ve naˉ, oˉ k'oˍ k'o chiˉ jaˇ, awˬ tan awˬ sheh kaꞈ htiˇ jaˇ. K'oˆ kaˇ k'o, Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ kaꞈ cawˬ leh jehˇ kaꞈ jehˇ puiˉ jaˇ, kanˉ kaꞈ te puiˉ kaˇ jaˇ k'o, bvuhꞈ kanˉ shiˉ kanˉ le. Awˬ liˇ kaꞈ daꞈ, awˬ liˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le peˬ pa chehˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ mehˍ to k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Awˬ ha hpu g'awˬ yuˬ sheh yuˬ awˬ hk'aˇ suh a ciˉ maˇ g'aꞈ yuˬ law k'oˆ ma, na-e ve law k'oˆ ma, maˇ jawˬ law k'oˆ ma, maˇ na g'a law k'oˆ ma, hk'aˆ ce chi hk'e le cawˬ maˇ k'o hk'aˬ hk'e le. Chi a chi a k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ yawˇ kanˉ g'a te k'o, dawˇ a hk'e le naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ tcuhˉ tcuhꞈ maˇ te ve chi hk'e le k'o, Awˬ ha hpu g'awˬ yuˬ sheh yuˬ tehꞈ yawˇ maˇ na g'a leh maˇ jawˬ leh, chi hk'aˆ ce chi hk'e le le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le hpehꞈ chehˇ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi leh chi teˇ ma. K'o chi hk'e le hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Mehˍ to kaꞈ daꞈ a k'oˆ ma, oˉ k'oˍ kaꞈ chiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ laˇ awˬ tanˬ hk'aˬ k'ai le, k'awꞈ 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 k'ai k'ai le. K'oˆ kaˇ k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ maˇ peˬ maˇ pa ve k'oˆ gaˇ naˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ, Liꞈ hpu kaꞈ shiˍ jaˇ, Awˬ ha hpu awˬ lawn kaꞈ shiˍ jaˇ, na ca ve gaˇ Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ kaꞈ cawˬ maˇ, teˬ kaꞈ htiˆ puiˉ a, liꞈ hk'awˇ kaꞈ ka puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ hk'aˬ k'ai awˬ liˇ maˇ peˬ maˇ pa, awˬ liˇ maˇ daꞈ le. Hk'aˆ ce chi hk'e le nawˬ yuˬ leh bawˆ k'ai hk'aˬ k'ai le. G'uˇ suhˍ hpawˇ bawˆ k'ai teˇ cawˇ, cawˇ caˇ paˍ bawˆ teˇ cawˇ, awˬ jaˇ awˬ hkui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ naˉ awˬ pa awˬ e, shaw bawˆ heuˆ naˉ. Awˬ lawn k'o, awˬ liˇ maˇ peˬ maˇ pa htaꞈ pa taw leh, chi ve chaw awˬ tehˬ awˬ na awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve ceuˇ caˬ mehˍ leh, ceuˇ caˬ chi aˬ htoꞈ ma meh le. Pa haˉ peh jaˇ ve, Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ cawˬ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ, te liˇ te hk'aˇ maˇ peˬ maˇ pa ve, a shu yawˇ a loˍ hk'aˇ suh te ve, hk'e te pa haˉ cawˬ maˇ jaˇ ve ceuˇ caˬ chi aˬ htoꞈ ma meh le. Kawˇliˇhtuˆ ceuˇ caˬ le. Kawˇliˇhtuˆ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ ve chi a laˬ yoˬ. Ngaˬ hui na g'a le, pa haˉ hk'aˬ teˇ kaˬ cawˬ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ngaˬ hui ceuˇ caˬ hk'a hpehꞈ k'ai chehˇ le. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ kaꞈ maˇ peu daꞈ. Kawˇliˇhtuˆ ceuˇ caˬ maˇ vuiˇ daꞈ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a leh k'awꞈ k'awꞈ la cawˇ le. Leh shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ k'ai le. Mehˬ to kaꞈ daꞈ, awˬ sheh kaꞈ daꞈ, Awˬ ha hpu g'awˬ yuˬ sheh yuˬ ve hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ jaˇ shiˍ jaˇ, te liˇ te hk'aˇ kaꞈ daꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ oˉ k'oˍ hk'aˬ k'ai le. Chi maˇ k'ai le. K'oˆ kaˇ Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ maˇ yehˇ ve naˉ, G'uiˬsha piˇ a kaꞈ maˇ yehˇ ve, tawˇ g'a chehˇ laˇ Maꞈhtehˍ liꞈ 25 cuˇ ve taˍlaˍtaˍ piˇ a ve, ngaˇ htehꞈ nyiˇ htehꞈ teˇ htehꞈ k'oˆ ve, tawˇ g'a laˇ. Chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ G'uiˬsha piˇ a ve kaꞈ maˇ yuˬ yehˇ ve, hk'e te faˇ ve, awˬ liˇ k'o daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ k'awꞈ maˇ hu te. Chi htaꞈ k'oˆ gaˇ le. Hk'e caˇ paˍ kawˆ laˇ? Maˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, shaˍ ve chi hpaˇ cawˬ yawˇ maˇ ca pawˆ te taˍ. Ce le hk'aˆ ce, laiˉ ceuˬ uiˍ jaˇ le hk'aˆ ce k'oˆ chi, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le hk'aˆ ce. G'uˇ suhˍ hpawˇ bawˆ k'ai k'oˆ ma, dawˇ law kuiˬ hk'aˇ suh g'a bawˆ k'ai k'oˆ ma hk'aˆ ce chaw. G'uiˬsha teh ve le, haˍ ve hk'aˆ ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve, Awˬ pa G'uiˬsha peu laˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ le le awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve, yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ na g'a htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui awˬ pon ceh tiˉ dawˇ leh, awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ g'uiˬ chaw shu aꞈ maˇ pehˬ piˇ naˉ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 49 ka neˉ 6 hk'aw k'oˆ a ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ te piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ k'oˆ le. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ g'euˆ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ k'oˆ le. Awˬ pa G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ peu yaꞈ la chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ k'oˆ le. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ taˍ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka neˉ ve 49 ka neˉ 6 hk'aw kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chaw dawˇ law chi hk'e kuiˬ hk'e te cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui taˇ dawˇ i mehˍ le. G'uiˬsha chaw Iˉsaˍreˍlaˆ leuˆ yuˬ peuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˇ hk'e le maˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ ca leuˆ yuˬ la ve, chi hk'e mehˍ mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ ve nyi ma cawˬ ve, htaiˇ ve ca g'aw nyi laˇ k'o le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceh tiˉ k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ naˉ, i jaˇ ve law k'oˆ ve le. I jaˇ law, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceh tiˉ leuˆ yuˬ i jaˇ ve, chi htaꞈ pa taw chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ le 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 htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ce k'oˆ taˍ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. K'ai leh mvuhˇ leh miˬ leh htaˇ hk'a gaˬ ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ-oˆ k'oˆ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka neˉ ve 28, 18 leh 20 hk'a gaˬ, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te paˍ chi teˇ g'uiˬ chaw Liꞈ hpu chi teˇ tawn chaw shiˍ jaˇ. Yaˇ miˇ awˬ moˍ geh k'awꞈ k'awꞈ la le. Ngaˬ maˇ k'ai, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ shiˍ awˬ chaw, yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ k'oˆ gaˬ chehˇ ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˆ ce awˬ lawn chi ngaˬ hui maˇ na g'a k'oˆ ve, chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Dawˇ law kuiˬ a ceh tiˉ nyi mawˬ ve, dawˇ law kuiˬ te a leh yaꞈ hk'aˇ hk'aˆ ce maˇ hpehꞈ hpehꞈ k'o, nawˬ dawˇ law kuiˬ mawˬ kaꞈ nawˬ a ma te g'a-o le. Vaꞈ tiˉ paˍ shaˍ mawˬ ve, suh piˇ k'awꞈ mawˬ ve, hk'aˆ ce awˬ maˇ hpehꞈ law nawˬ aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui taˇ na yaꞈ le. Dawˇ law kuiˬ te a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve chaw maˇ jawˬ ve k'oˆ ma, chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ a. Dawˇ law kuiˬ gaˬ tuˬ daꞈ ve hk'aˆ ce g'a hpehꞈ ve le. Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, daꞈ ve kanˉ te paˍ, Awˬ ha hpu sheh yuˬ g'awˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a vaiˇ ve k'oˆ ma. Awˬ ha hpu sheh yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui vaiˇ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu g'a muiˉ daꞈ ve, Liꞈ hpu g'a shiˍ ve, Liꞈ hpu g'a na g'a ve leh, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo peˬ pa ve awˬ liˇ, Liꞈ hpu chaw ngaˬ hui shiˍ laˇ k'o hk'e te shiˍ baˬ mehˆ. Ngaˬ hui ve awˬ liˇ htaꞈ gehˆ baˬ tuˬ awˬ pon leh shehˆ maˬ teˇ maˬ Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ htaꞈ cuˇ leh kanˉ g'a te ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ jawˬ ve le, ngaˬ mawˬ ve le. Ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ hk'e la k'oˆ ma, shu teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hui a sha teꞈ ca piˇ la ve, dawˇ hk'aˇ ca piˇ la ve, chi hk'e te cawˇ, oˇ hk'e te cawˇ k'oˆ la k'o le, ngaˬ hui tawˇ hkawˇ chi hk'e te k'oˆ hk'e la le. Ngaˬ hui te ve chaw daꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ ma, teꞈ chiˉ maˇ te aꞈ kehˉ k'o, daꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ le. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chaw maˇ peˬ pa gaˇ ve k'oˆ chehˇ mehˍ le. Chi teˇ maˬ sha teꞈ te tuˬ loˍ le. Teꞈ chiˉ maˇ te ve aꞈ kehˉ k'o daꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ chaw, maˇ peˬ pa gaˇ ve k'oˆ gaˇ mehˍ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Te ve awˬ hk'aw lo chaw, daꞈ ve teˇ hkehꞈ g'a te tawˆ la ve k'oˆ ma. Leh daꞈ ve teˇ hkehꞈ te tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon chaw, ngaˬ hui g'a peˬ g'a pa ve k'oˆ ma, ngaˬ hui ve te liˇ te hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a peˬ g'a pa ve. Hk'e ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ peˬ pa g'a tuˬ cawˬ ngaˬ hui daꞈ ve Awˬ ha hpu g'awˬ yuˬ sheh yuˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a g'aꞈ k'ai ve, g'a g'aꞈ tuˬ ve. Hk'e ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai tuˬ, g'aꞈ tuˬ g'a tuˬ awˬ pon cawˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Chi hk'e te laˇ k'o, ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ hk'aˇ chi hk'e te hpehꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui tawˇ hkawˇ peˬ pa tuˬ yoˬ k'oˆ ma. Teꞈ chiˉ maˇ te ve aꞈ kehˉ daꞈ ve cawˬ ngaˬ hui peˬ pa leh, chi aꞈ kehˉ daꞈ ve teˇ hkeh ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ce, tawˇ hkawˇ chi hk'e tawˆ la ve. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ taˍ peuˬ le. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve hk'aˇ ce hk'aˆ ce le, taˇ leuˇ le. Awˬ ha hpu g'awˬ yuˬ sheh yuˬ ve awˬ hk'aw lo vaiˇ ve, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo peˬ pa ve, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ k'awꞈ te ve, chi hk'e te teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui daꞈ ve hk'aˆ ce G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui htaꞈ te caˉ te leh, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ htaꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh, ngaˬ hui nawˬ geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ nawˬ kanˉ hk'a gu teh taˍ la ve, nawˬ ve Yaˇ hpu teꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu yaꞈ la leh, laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui ve awˬ tan hk'aˬ suh laˇ taˍ peuˬ. Leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a te taˍ ve kanˉ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw, chaw suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw caˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Awˬ ha hpu g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui vaiˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ htaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ liˇ maˇ daꞈ ve peˬ pa g'a tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ htehˍ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˇ paˆ chi leh yawˇ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ, dawˇ teuꞈ dawˇ haꞈ teuꞈ maˇ heˆ kaꞈ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve chaw, maˇ dawˇ tawˆ ve chaw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh, yawˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpanˍ k'ai g'a tuˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ htehˍ piˇ sheˍ. Caˉ leh ngaˬ hui caˉ leh maˇ awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le daꞈ ve hk'aˆ ce hpehꞈ g'a tuˬ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ le le geh pfuhˇ k'ai g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Ponˬ laˬ taˇ teˇ shiˉ nawˬ ngaˬ htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ teˇ shiˉ ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ sheˍ. Leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na yuˬ leh g'aꞈ te ve awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ, leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'aꞈ te ve chaw, nawˬ yawˇ htaꞈ kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve nawˬ a loˍ cawˬ ve hk'e awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peuˬ hk'a te ve teˇ ceuˬ le le nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ kaꞈ, Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh. Hpehˇ ve k'a muiˬ liꞈ 319, 319, kanˉ te loˬ mvuhˇ hpeuꞈ la yoˬ k'o teˇ geh k'a chiˇ mvuh sheˍ. Awˬ